Hvað vorum við að
Og hæsta skor í partípínu er 290
je bent toch wel
Spjálni 6 Dóri og marker á móti Árnesi og marker spjálni 6 Óskar fyrir hann og Grétar spjálni 7 Vítor og Snorri Hallberg og það Eikir var að spila það Spjálni 8 Martin Sævarsson og Knútur skrifa þar Þórir Gunnarsson á móti Sture Heimis og Karla Halldórsson sem skrifa þar Spjálni 13 Hanna og Garðar Magnússon Martin og Salvarsson skrifa þar Spjálni 14 Alex Dúa og Arnar Leó og ég sendi skrifa Spjálni 15 Sólveig og Birgir Þór Spjálni 16 Guðvarður og Þórinsinni Spjálni 17 Evalinn á móti Hraunagar ég sendi skrifa þangað Kári Jónsson skrifa Spjálni 14 Íslandur på sjö och Gimnösen. Så Island.
Ngày mai sẽ dắt cho nào thứ sự này là cho nào thứ sự là có thì mà sẽ dắt Nee, one of the fortune.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Þú mátt alveg kaupa netmisverðin sko. Það er líka djöfn. Tjallt, sagði hann. Það er alveg sexy.
Ja, het is ook nog niet.
看着。Var je aan het druppelen, Harry? Op hier die gek? Ja, dat is niet duur. Dat is Lekker.
sótt það. Ég vissi ekki þetta. Þú vissi ekki þessu? Þetta var fyrir þetta góð. Það var sagt að ég veit ekki. Búl! Gauji, þú ert að byrja að búla. Já, þú er það. Velja, það er að gera það. Gauji á náttið að byrja að búla. Ég er búinn. Hver byrja á ykkur? Karl. Gauji? Nei, Bogi, hvað er nú við? Ó, hvað súlið. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Við erum ekki að ná að skrifaði þér. Mér Varagarð að vera mann leiksins. Hvað
pauze med Jochen og Å ja. Ég er ekki skil. Sem betur verið á ekki stað. Ég vil henda þeim burt. Æ, Óskar, slikt á mér raskat. Það er mjög líka. Já! Elsku. Ég veit að það er mjög mikið áfram.
Thank you.
Já,
Thank
Ja, dat kan goed.
Nú er það þannig að við erum með bjóðs í gangi. Við skulum félags 25-30 mínútur og svo látum við átta.
92. Nej, 70. Ja. Það verður lagið, sko. I know you were quite at 92. Sjáum til hvort þið náðu því. Ég efast það sko. En við reynum. Bara fyrir að pissa þig? Já. Hvað er þið grunna? Ég hefði aldrei að vera með henni. Já. Hæ? Ég fór bara að herra. Ég sverða, ég gæst að fyrsta hefði verið 30. Það hefði mjög skrætt fyrir þess að. Ég vissi það sko, 15. Já, 15 gerði. 25. Já, sprintið. Já, er ég fáið það? Það er síma það. Bara sprengið þitt sko. Það er bara það. Það er komin í. 80 gerðir. Já, setja það inn. Á 49. Aftur dreifmyndu. Nei, það var 9. Pluss 14. Getur þú hann fram hjá það? Já, eða ekki, já. Slökk ég skrjóði. Ég er verið sjúk. Ég klára ekki að hitta sko. Fokk og áfram. Vitið, pappa á gasa. Nice. Önnur bíla. Fuck you. Confirm. Það er búinn. Nei. Nó. Það er ekki búið. Það meira? Já. Já, önnur það búinn. Ég er að ná stóri. Fuck you, þetta er ryggt. Það er eitthvað. Þú varst morðið. Ég hafði það. Þú varst eitthvað að eitthvað? Þú leiði þið saman í sér. Tókum síðan það. Já, það er nála tónir að það er þetta. Já, ég svarði því snar.
85. Má ég vera á undan þér? Vil ég ekki geta þessu alveg að búið þér? Það var að kurtið. Já, ég kann að mynda þess að kurtið sig. Æ, ég hef út í það. Þú vandir það. Ég læti svo til þessu. Það er ekki alveg rétt með því. Eru búin að ná þessu? Fuck you bitch, ég er brjálar. Ekki? Þú veist, ég er brjálar. Út, alveg komið ekki. Kærleikstjórn og túr. Við erum ekki. Þetta er ekki lókið. Bólvist. There you go. Þetta var ekki flókið. Þetta var ekki flókið. Já, nákvæmlega. Duizend natuurlijk. Nee, dat vind ik niet. Fucking classic. Heita pínu på í, heita pínu. Hvað er 190 þessu? Mjög flott fyrir 23 já. Þetta geta já. Jói, settu 180. Nei. Þetta er mikið rætt. Jói. Ég er ekki að spila. Nei.
Nú, bitch. Já. Þetta 82, gerður ekki? Nú, 82. Rétt öfubói. Þetta er mullegur. Þetta er ákveðat fyrir mullegur. Nei! Ekki á þessum reynd. Það er bara fyrsta bíla. Þetta er búið að breyta, þetta er flott. Þú skilur undir, ég skor ekki neitt. Úrslita leggur. Ok. Ég gæti svolítið í það. Já. Kærlega hvernig maður túr hérna. Við sættum okkur í jafntefli, lokaði leik. Game on. Skoraði. Skúlulestu út. Og 36 pluss. 36 pluss 6. Það er 22. Nei, jaha. Ég held bra. Margir vinnir er að kasta píli, heldur ykkur öllum. Flott er þetta. 16. Það sem Bogi sagði. Ógarðar. Halló, krakkar, þetta er búið. Flottur Garðar. Ég kom 83. 83 góður. Watch yourself, bitches! Ég kann að verða hana. Ég veit það ekki, ég er bara vílar. Já, ég væri. Það er bara vælubítin eftir. Jú, full. Er þetta 60? Já, já. Það er 13 toppu. Nei, það var ekki það. Það skemmur þessu svona bói. Það var enda kjærleikbjörn. Bói, bara 7. 7. Það er svo lettur að það. Þetta var 50. Var það sprengt? Já, er það það? Nei. Ég veit að það er sprengt. Þetta er sprengt, sko. Hann sprengdi þetta. 9-7 stræk, plus 6. Hann sprengdi þetta. Er alltaf ekkert að hitta neitt eða? Nei, hann er Ég var að kasta sjálf. Það er ekki gaman. Þetta var blóð. Þú eru komið bráður og brjál. Ég held ég að sína það. Sprækti við. Come on. Mojito, hann dóttur. Mojito. Hann er búið til mojito. Hann er að gera mojito. Jú, gera það. Þetta er líka, ég er ekki dröggið. Jó, held ég, jú. Hvað var það? 3,14 eða eitthvað. Skál, lífurinn er
vel gert. Við erum ekki að drekka hér. Nei. Jú. Má ég taka hitt? Þetta er einstaklega hindur. Áður en við verðum á síðan, þá verðum við að fara í, já. Ég kann að segja þetta. But